¿Querés evitar que el cliente te llame diciendo, che, el equipo no enfría como antes? Uno de los elementos fundamentales de un circuito frigorífico es el gas refrigerante que circula por el mismo. Es muy común que tengamos fugas en las cañerías, tanto en la conexión entre el equipo y la cañería de interconexión, como en la conexión de la condensadora. En el rubro de la refrigeración comercial, trabajamos con distintos tipos de gases refrigerantes: 410, 404, R22, 134. En nuestro curso vas a ver cómo trabajamos con todos los tipos de gas refrigerante que hay y las distintas aplicaciones que tenemos. Mandá curso y te mando el link.